Arigitani rungu rwa kiama gia KUKO guku bururi-ini ni maheanite mukana wa gutabania mirurungano tariki 33 mweri uyu thikũ nini mbere ya muthi wa thigũkũ thutha wa kuhe ministry ogima wa mwiri thikũ 21 cia gwetha kihonia, makiuga ati ministry ya kigina na commission ya mishara ya aruti a wira a thirikari ni ikindire riandikithia riao undu ria waya guthararia uheani wa motungata ma urigitani. Treasury imekubali, SRC wamekubali, lakini kigugumizi imebaki kuwa waziri. Siku ikitimia tarehe 23 mwezi wa 12 tutaanza mgomo kirasmi na tutafunga hospitali zote nchini. Marũrũnganĩte kuma Green Park ginya wabici nene cia ũgima wa mwĩrĩ gũkĩrĩra minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ kũhingira ritho watho wa president na ũrĩa arekereire mweri wa kenda kuga arigitani mandĩkwo wĩra gĩa biũ. We concluded the negotiation in September of 2025, 3 months ago. The documents are printed, ziko kwa meza ya CS for 3 months. For 3 months. Tunangoja document ambayo imemaliziwa. For 3 good months. Kwa hivyo sisi kama maafisa tabibu, tunasikia hii wizara inatudhararisha. Kalamu iko, tunataka kufanya hiyo signing, tena tutaifanya in style. Na itakuwa signing ceremony. Signing ceremony that will not need any cash. It will not need any budget allocation. We don't need money anywhere here. Maji tuko nayo, sisi tumekula, hatuna njaa. Tunataka tu akuje chini na hiyo stakabadhi, tufanye hiyo signing, alafu hiyo mambo ingine tutaongea kuanzia kesho. Arigitani aya marateta ni ministry ogima wa mwiri kwaga gukindira mendekithia mao na maria maiguanire mwaka wa 2024 ta kwambatirio ngathi, kuongererwo mishara, kwandikwo wira gia biũ, oro hamwe na kwagĩrithirio rĩera rĩa kũruta wĩra, makiuga rĩu ciigana nĩ ciigana na ihinda nĩ ikinyu matige gũthutũkanio. Tumekuwa tukifuatilia Ministry of Health waweze kusign ile inaitwa collective bargaining agreement, mkataba wetu wa maelewano. Zaidi ya miezi 3 kwa sasa inaonekana hawataki kufanya hivyo. Na hii kumbukwe ni kwamba tumechukua miaka 8 kunegotiate CBA. Na life cycle ya CBA, kwamba life cycle ya CBA ni miaka 4. Kwa hivyo tumenegotiate 2 life cycle. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.